Ubwansu bw'omuguzi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye no menya tengabaito oche tunde baba ngaye tengakelitoke moiwe ayo murigeria Ondisi TV kirengaki na kire wiki ngokordera dro muroberi bwa bagaka bari bakwegereke gusi igo uwete gaso tegererete oganye bakoretereke gusi kiria kegesire ikabegwe koma ikahurwe gaswagwa ikarugwa kewoja sore getabwa tintobe iwa abagaka no bara naba murabege kuba mbara igorero kunyora mangana mansumono ago gokonya umanye nga yukurwa nga yogoche unabonega abantu bayitege gusi yashakira gusira abagaka bayikaranzira rigirina barigeretiga bakumetinga kine nga itogo tigegesa kweke yekurumagega abantu batwarimba bwa tinsoni engakiriga muroche bari muturigereti oguchikotogonyera gusina akamuraki yanga kyotarisia oguchikurigeri matuko taikabere wakanyora kali bukato igasukuna ini wakumina ki omwana oyo gona eteriti kuchinchira agasomi guna bagaka kakumanya gocha kune bukata bwesungire na igwa kare nakone gwesungu bono karamanya abuna ki omuntu ekengentire kare no nyine mbira tare gutinda igo bari ko muntu bane maticha no yo wakire ngo banere nabo igo nengori yo muntu bwengentire njari gusiba ngombe igo ngorengera rino nyugweta yori ontegerete rero mbwate eturetie nene bantu kabisa bari tayara bagaka batatu kokwana mangana manna ndocenga entakete mbaye baga bekwanira marieta abo aso bwengi esingintura banga kiero monda so konde chisokoro na isokororia abayo to iregeka igwa tego gutukwa nonyore egento utanya kumanya kegokonye nakimugusia teberete onasemi asemi onabo tigana rano kuru akogulikuwa na mwena alibo komosi tochakira aria totebia marieta toche gocha gojaiga tumanye gukuna me enkwana elituko. Karibu sana mwana mmoja nitakoro kwa Dennis Ongwe Nyangaresi enkagera alibonjani cheno moroke koroke kai Simba telikuwa na marara hiyo togonya Simba telikuwa na marara hiyo mabona na monyo lero na mutene kyumusacha kuri buho lirubinya bosongo igokuruma naye na kweli ndio wana malaria kile nekoro kwa Dennis Ongwe Nyangaresi nkagera alia bonjaria gongoroke basi ya bosongo kisi university biamono biamono ambiamono naenda so toria ni asomo robedio asa maleta ngoro kunga oruko Felix Ogora nkaeregaria gachinje no musama na indendo moroki wase university ya Bosongo biamono sana musamaro minto biamono aseri baga amsa maleta ngoro ku Cliff Nyakanga ukyo Isagero inke era alia kitutu masaba sakoro ku
asakora kuma churiati njino mogitauri uminto mbia mono, karibu sana. Njenyansera otieno nyamari koru bogesaka bobasi gatigati ali asikia betenga ogesaka matale manya ine kasemeretie masige bori nero oyu no mubasi kwegure karabu kare ekera abantu bare gukora umujesu bwo gocecerania mbakarunga barasi mbanga bana ninki bagusema tengu muru igajite abayibuli baye karaho tenakia bageni bajire minyokango nyenye moriyi asenge njiyo bwangu akaje basa kuruwa magongo agasaliriyo lakini baadaye bakaja bakachenjeliwe lieta mubasi nanga bwana ninki ibaraba ngaini asokoli no ligeliga tembe yaito nyumba jiro cyabo ndi cyaba basi Nchengoro kugesura omecha wangui kolinde asega bu mara ni chache ba kondoka onsomnya giti nko bunno makombe bibago lakini wanachira wando mutengere bita egan ko eruko omworokereria weke gusi alia se university tola kisi university buya mona sana ekero kuigunga igarenge omuntu renge bwechinguru chinene ekera kure monya kabago kari penki akwa kaigo kebago kia igo no muntu oruete nyumba y'abantu barenga abamura amasense bechinguru chinene amakanga na injirende ninja omogogoti igongoro kwa George Nyakundi omwana oneria magoma muswati kundiri onyandonge na tata Charles Nyakundi onsongo mosito michira nere sokororia onyomete korubo basi omongino kunyaranda muswati omwabongi ongiki sekerario ono michira no gatumba oyo liose nero yo okimonge intuna bachokoroli banyaboke omukungo kabere nyamesanji omugusi igonko ba takirama ya obukwani bwobo itongo na minto bali motoligeretiga amasensa yarega n'abamura bali bahito twakanirete fisi tugakana kabisa basomire bayikire igoro naende bayiranire sase mwanyagetinge botose buya mono sana omurigire nare garia orocha masiaya ono ari gukira no Nyakundi ya George ine no take gotebyo omurigire ryurigire tyari naki angai ayabono ngai iga mboge tutu manga Yakobi Kondo esimekrense ka enyongo ya esimeketega asaba cyari bagonya korerana tongoli manganse ito iga manga mogeto erese sublocation ya Murako sub county ya manga orosagia Rwanyamira county lakini etorese buliye kegusi emusiam ebwate bintu na murigeretiga omurali norochega bagakamba tindietega etobwate bintu bieke usiege koro na hende no to goja to ikaransa twanya gosema ni naende ole na asemi omwambo mbuya mona sana basi bono mwanchi umuriro ndisi TV engakia ikire to gochikotegere nkwana akega ko abaga kabakare kera bagakiransiriga sati abwata abamurabuna aba barebiye ni banyweta amabera yo mukura igo to akabachagiri kuba urisa yoro yelichiko igo muchiko kupona to yoro yelichiko bono na lichiko na lyobuhima bwa ekegusi okero kubwati lichiko nalyo oramanye kora abantu lichiko nalyo bogambo bono nare uja kubolia omugaganya kuno lichiko lieteri lichiko ndi lietari yake kusi lichiko ngakyuma yete lichiko ngakyese kusi lichiko ngeno lichiko no mogiro yoli wanse ro mogiro olia ogotanga ebinto mbi kurugendo getenga korwa kyaro ku mogiro ogekore watokaniri amate
ekabana amachika itose katiberi mongorokane constitution ye kinyamuliro igekoro kwa emegiro nemegiro ya Gusii igo yatongere tuga linyagoe ali bonjari wanjari mbarega onjari narega tunwa Nyagoe no aba Gusii bachite chinyomba chionsi chikanyorana ngotumana tora bagaikaranza ali Nyagoe bakarosia emegiro ejo eremba kabona iga egotorenda buno mu Gusii. Basi mbuya mono mwanchi murigireria twakuna mire igoro ye constitution ko goteba emigiro yo mu Gusii boniga ntubwato monchari ntubwato mubasi nabanda abaligaiga no ahuno tuguchigo chakira ukuna mubuna bono dichiko ndiroro ukotebuna ki ya tawo chiesa na nyakomoke kiricha kirinyasi dichiko likabe ngaki abatari no chiesa na nyoko lakini nyakomoke tokora ki tomoira kia ine umonchari ikono roche migirine ri mugiru kiayo rarengere keri chikono ri arose rusino aje mugiru nkio roche mu Gusii arositi orateba nki ekembaga kane biya mono sana koraria omugiro mayite mu Gusii arositi ase okini abana bakuya nabona kero umwana mukachire iburu ndabo umumura nabona ndigoso nyumba izana kinakora Buya sana ayo lyo toligeti metegete konye tokimanyeti omwana omunakarukire asinare eto tatari gutambuka ka kongire diango ndachagatia era to mugiro kuruso were enururiyo yamanyete ko sektaria tawo tabanga ekere nyoko anigete yanga ya isiko tawone kwendo mwana Toni bwana buya bora sana oborigario listi bone video kibwatite borongi tegama to gwenjore tiarane na chagati adara omuroro ari seseri ito dikanga atudinere mugiru kiama ito kurwa so basa it na nje kima nyetekeri na to koro kumusacha wanye to bati mwana mumwe anyo ko bata baise ko kana abasacha na barangera ni ase meeting ayo to gochiro eso tora bokoro kumusacha haya oretire ndogende gagwe yanzu sana omugiro yo nabora yorenga turi mugiro kono mugiro ninki mbaga tebete naki omonyo konywa mete umukungu yomo ekera bahaka baikaransi seburi bakonywe busa yabo yo gwari gwikaransi kugesieri nga ninki ayekurera naki obe mukungu okure aye no yo mugwe ko gokorina na chinyonge chikoja lakini oyo gwata bakungu abangana naki nyombaki owa eruote nyomba aragozijai inya mesanki inya yo tago tachankure lakini oyo mo igo ebintu mbiro agotabanga amito gote umugiro naki asenare bikao bire ekerota bwati omumura kwari gutangwa ki wewe kao pandire umugiro inoro tiangu turajaga asumubasi bwana omonyende umubasi boy agote baritanga ni to basakori enchage igo enchage nere inturi yes bamito gocho koyeria etenere sakukwa kuna bono naande taliero yoka kone chingiti nchiro awane chinyoni kitali kolegwa no yeita muna bono tata moke igakagira moire sana na ariko igibaga madenga yagete nase nginjo kwa liete litutu bono chinyoni nchiro nechi ngiti ao kitali kolegwa nechinde chikolegwa bono inemegiro yaito naintu mbuya mono sana na ndo weto nyoko nyoli chikondro abantu ko yakora machikonzi lakini ndero no yugwite mugiro noro nyonere tari koriegu eyeteriegwa no nyine metenero etari gotenyo ino etari wotwa ebinde bimbiro
n'ebintu binde bingi nanti anda ikase professor ya nero na engineer no ko konyora gare na iro tebina kine kuruga ali asurwete mugiruki aba na arorenga na boendere to kunya ko weka mazo ngaki mutago ndifago chachache ga stu arwete mura tigarugo lakini mora karatu ago mugiro lyo banyete tara so tebe migiro yes ataka ndara kanya kangana gake yana emegire yegere enere mbe nero ere gatwa nero ere ya kawaida ise emegire ekigo kuna mangana marito mono ego kanya mangana yachi akorentere tagunje uno boito moto tagunje aya egona toita mondo toita no mogiro emegiro nero ya magana nsoni uno riate bana umuisio mageta wente kogenda aria somo ngina korara somo gaka kore osta munyore ga okara kindi ngenga unako umuntu wasoirongo umura wasoirongo ariki ora sikonyora amara ariga so nkonyora kwa ngina amangana na ranso ni chintoni na ya kane ya gatatu na ngondo chine ya kane ne karare lakini ndibaje ya gatatu ne ina amangana ro yechimuma lakini ndo china mo emuma ya rubo ya yete ya ebuko ya rente teri ya batore egon na bortora kumbia indi oterindi che mugiro na teteba abaga kambaro ro wa tuntuganire wawo so akia achiko ya maemba achiko na ya muga katanya kwa wetu kita babu jeje ngai tero kwa ya gaso atwege ya chugere iri bonchore muga karicho ati biche kobo Ora umurari nare kweburinga emegire yonse twakwanire nemeke twakwanire eyende ni karo kurinde gite yabwene irenga eikere erikwe tondoru ya erinde mwanya getinge bayegwe osebono yari ko ngati ose yari kware kulimangana kwanyoro ko yalia muna bono nje asokora kwane emegiro ebwanete go konya nora okina kwa abana babakabya ne tatu omugiro mutana ne kenyinga kare itekirie kenyinga uino mugiro kwabona ande manyanga ekinege siumba ayo kabino yo kubwati chipaka chindelia chindeli oyo kabere ne amasangia mumenyete masangia mumenyete inganiriko yatukwana muno una kwagora masangia ndoka ligiri yongo una rero ntwasanga agoyonato iro muri pasa nege sanda maite gato kubi ona tokorwa to chikueta maga koyo mai nje to kunita mai mogiro bo moiso korengana na nje koreta masanga mogiro bo moiso na maera mumaete mundo gusambe nyumba ya bande mundata koroti bayimukia maera bakobekera sokunywa mache mumaete na naboko igo bono nche kolingana na nche na range migiro ngere tatu igwa yuri utorigereti ndisi TV no tura ikawa kenene kabisa seburie ya Mangai Museum tokuletera mangana maya daktari Otieno naburi nga kinenya arekane amangana ya onyendi nende awonjurwa ikigerene constitution etari ikiri eonjurwe ere tukichi digital ebe digitize ebe kubone se bitabu ebe kuchi computer ime eche gokonye egesasi ekigeroja ngonya arekanere na kigekogera
abantu baito the top player bari be university abaisia baremu basichinchome bari bachoberere getabu abana getu atigirite njira inu mugatoboa na kitubwa to usiano na inwe mai motoro kuchi abutobo chorie igonko nyarikanere tiango na araburi mwaganya gundi ne emigiro ne mengi no ruriyo yo oroche na urato mendo mototrasuka kuchi atwende bia muno ase katiba yaito yo mugusi katiba nege Swahili lakini ase chimbachero ose chingige kero chito cyo mugusi ebintu nebinke bia begetwe amugusi yaka mugusi omate imate osegarengo mungaini mono enjome tare kolika igare koliko bongo otebi mumuroye enga kirtu abwate chinyaki no mugiro omusacha kogende nyumba yo umumuroye umwana oyo nyomire no mugiro kogenda ororo iho bari batuligireti bari soba set cyaba murababo barayire gabu mutanya kwere tunyomba nyumba officially moso nyumba na ndariko koretu ofyo aina maskani obunete oyino mugiro naende kote gutwarengo professor aratebana emigiro nere menene kabisa ya gatiga ne yainse mugiro nore tware gutabibukarena oso iyo koboko enyange ni urusi kinge ni gechi kounda naji gotema ego karra chikawunda chikawunda ebintu nebinge korunse no mwaka nateba biyana koi tera manyinga oyino mugiro mugusita ari witera manyinga no ito muntu egento ndatebe egesiomba ngo bakero lakini utaraira chigurube nyomba mwao yoko uraso akiage kwa manya ko sibigwa utaraso anyomba muchigo sanga nonde nakogo soa kwa letre chiturbo nyomba kwaletere chimuma chigo jakoba egento kelingora ateba butamina ki muma yariye to moro egatige gracia bono moro ne chuma emumenye na kikale komu ekolie chuma yatige omote njare kolie omote etige chuma lakini muma nembe ekiara ere komu ekolie chuma yatige gete uyamona sana emigire yo ayo tuligereti neri chiko liyo mugusi aroseti likwegerera abantu baitu bona barabe bakumenya amo basikaine amanyitenga kingo koreke nekibono kuchitoro kotebi naende na kiine ekiagera iga stomenyete iga intutuli mara ikasensi akoko teba segesonga we are not a group of angels in this universe igona kuko teba magoso nkobali ekera abeiri ingigego korwa egera abantu baba buya abono to chukura arigiriria kengaki ine bono omuntu waitiro omuntu bono kwairu gose bono gose gwasibwa kwairanire nka kwakoregese yokwa gatigiru go ngabona saka waita join abandi yango ndabo professor de commento monto ri ekwate ebo mugiro motangani ekemanyinga ekenyinga onyo monto itire na ile tochi komoita ikiayo kwagendere ekenyinga enchira yo mugusi kwa renge korangeribwa emburi yanyenyo Oso yes vaira chinyamagete chimbese chitayeki wate bukarie nkobeke bonega ngo nkanyanyere buri embese nkoretere osine kuri ngotebi na bona takuna otinyori kabisa na otura chumbi haya yale komero nige susuro lakini na amangana ya na tiose chigo kobe kwechera ya na mageni ikiara umuntu yo kero kwa mo gacharia ungwasariri naye ikiara taicho kolenga abantu bayi igona nayo chigo umuntu yo taichi ese yeje nagende bono mwaga dianda kubwata muno anda kubwata ene bukwe mo bukwende ngote bana chins asenare kwa ngotamera
bona ndaka kubwata mununga ki amanga naye kwa kubwata mun echera kalenja haro no nyemba stogoteba guchiga sobo mwakorio monjari asinara akoro kuinani inani ninki abantu mbali bagakora amagoso usogenda bweri okorege kora bwenda gukorera mwanya abantu okora ase ng'ombe igare ko isolated inerechera otamogenda bono abantu abange mate obokristo bwaba bwatire kinasiko ga omugusine yarorigete bweri enkoro elie engoro emuma nekegere bono ndobaetina kidogo nyiro igari gete na ekero omonto ochigweto tu omonto akwe asinare kware kominyoka abekire ogotamera nerese tari echera ogotamera bono ndego na okwango otameko ase tutakonyore alafu ochikoirana noenda abari bagatebena okoirana afte miaka iri ya etire kwa omugambio yaro akini ko chiko butoro omonto na oyo gaitete naye moite ekine kenyinga asinara bagaga tora igwana buya asinara tora igwana buya buna bona mugako utieno ndagete tora rigererie kirenge kiara barimba torigerete egento gekuru kwechera ni kinyombo gete chiagagira abantu bari bakorera amagoso garate bagugajwa baba isolated kurwasa bakoreta amagoso bono togwika irana magega bono abwa story bono omuntu uyu uri gukora rigoso ngobera ari ngasa abandi asachia nere iya engejere ko exile omagete muna bona aria kisokoro kiane nchiro nyugwete ntakwa namba lieta bakorete kebe kyo goitere amanyinga eki kiabete nkeringa igata mete ekiagera ekerumonta iteirio yonda amanyinga abamu abo asekeriria ndakerie bagotaka komoko riro libono otama otama erindo ikase abamu abo bande ba ekaratamiro bakani baringa yaya bono tameira kora kira turaigwa mangana agwa nimanyete ngezo ya chiente egate kubona etokobera akagenda bunguru Tanzania na ndetanya kuhirana paka muna toliga igobona na ndinga ya tanya kuhirana bunguru gachieto igagasirero kara irane emiaka ya elire goseno steam gose kaligere sabini ikiende tokote munemiga na boranyo lakini rende nabo bare kutamaguchia bunguru abange bagenda orine exile elindo rusie gesiomba keria igasa abantu bandi inechereya lakini atame ase goikerwa tori goti boigo egento nkiarengona osonsoro okoiro no osonsoro osonsoro ekiara nabo onye gwaita tora asonsorwa unabona amatkaya nabo ite otanchiti kogendi kwarengega akamwana gaite wake gakure rwatwe obosonsoro nkorona onye tora asonsoro na inocho oko twaroko oko mbuya mono sana murigereria Ondisi TV ngochikwenda tore break turagenda sensemo ye biashara nande tukwirana tukuna mekere ndo chengengane yabere nyansu mono unabono ngocha kotebinare ngo mumururi ayi no muromo ke ya tutu mojukuru ekero mukungu ngocha kunyoma gatamire go chinyaro to mwagatege uyumugiro mukungu atamire go chirogo to igo jo mbuya mono sana tukwirana ntundende nande ngogotebitura yande akinonoire omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA vago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora voigo mbabuate refresher course na license endorsement onye gutagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamuna Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko katebya omwanchwa murigeria Ondisi TV na nenga kinde toiranire asogo koretera engana yekirusi na ende buna tokunya gukwana gatokunya kuyaria tari ngagera tora ito yamanye tonsi ayo mugakurio uturigireti na bera toke no bwato umanyi amangana gete yeke gusita manyeti naye twakwariganire turigireri huko wedere nambiye wetaga bwa screen irigireri buya arabu urikeri ngaki yaya nanjini bwato umanyi gete naye no takire eito mubasi obo monjali kiro mundu nabaranyo ubwato umanyi weke gusiyeke ense mogeti no ndama ense mogeti unabono mbaro waka mahite iguro yo kana buno umanyete nga engeye yene tuwani mjinge jinjika bwata mariye eje yuseneri yene tuwani kwena naye kwariganiwe uche asebulie yabagaka tulikiriri uko tokoretega bono igwa twakwanire iguro yamangana yerichiko lichike na lilikora abantu engaki etwa ikiri ayori utirigireti urigire no nyina abana chinsoni chiaburire babwati amazikani asaba abana basinyiru utwara okorengereri kurikwo gokonga abakare abagaka bakakaranziri abantu babasemia abana bakongyo bongo pakandire yo hari kuri kase getekero umuntu ataranyoma egikaongera ata wabere likangara utabwati ba egikaongera utari gocho bero pakandire bagotena ki torarusige ntugeteriga igo turaisana turaisana igo jire igo bono ebintu nektotenga onasemia mwa na ayo kusika banya komaete kende na bagotote bono tigandara irane nsemo yabagaka gaiga ine Monjali omache ndibacha bokindu amacha wesi oli buirambukia atairo gitige siomba
ase ensemeli abonchari onya kwayera tire kwaetarire kwaherire mbinto kyorote biroro osensite kyora tebi muguzina ki arise ito ntubwate gento gete heritage site egere tutumie gekaye kyabagaka tutumie no anesere kanaki ahegemete twende ko gejune yekemira tutebi ngo nkire bonchari muguzi abwende kwegera bya mono kuna mwe nje ko bonchari ne nasara na bonchari ubwate amangana mange na chisano nyinge tubone tukutaga munantwe abantu bekemira kyabagusi unabona keboye no tubwata sakoro ku entono keboye goraria aga antono ngakaroro igakatayo murane tatwa mugaso no chabuno chire ngarigo kama mache bamubwata mache liyoga naona magena yoko ngorora ebituma no akoruguru amabiria bakorwa ubonjari tari amabiria amamiriro ya mabiria ndumate ke matene ke rogoro ona mabiria entono ona na bari ganiria rito tare engake mugose yende rito nyara kubaretera umurobero kunane to gwatensaria isaria ne enge manga zari ngenya kobaria mumate nya kobaria matega ugetutu matega tewa ikire mataro yo zendisi tiviere manga to bwa rani to bwa nya kobaria na to gatwara keboye gero mariba zari ngene kumurenda mbuya mono sana otote birigoro ya nsari toete birigoro ya ntono ngaite professor mangana yuja bwati kabisa intundende otaje gokorere kano ne kabwa senton to ikaranto asa ntono yere tokorere kimire ko osenkwane iwa monchari umache tari muntu mwoba na kyagwe togere naki taikuiruka gesiuma otote birigoro ya ntono ngotera barenge kare monchari nga yerigereria saria mora yerigereria saria ekenge ntuki kya kurigiri buza tokoraria myama baisaria isaria nege tunu muna omonchari arenge nyumba yo musubati bantu baji kubwati mono musida kubwati mona samenyete kono monchari agasoka isuko bagoteba na anyo nyenje muri kondoro mokurire risari morore isaria igetunu ikyo ikono mwanji muri rino iwete getunu gyansari nkebwato bwansubu ayabwike gusi eri gorenga kindi nanyo monchari uri giriti ukare ko tariga iko ntokaninga ki umugusi tokocha kwenda tokuiko ntorore ibintu binde bingi tiandara na asa umurambo ataige kebega nerato tebya saruete ine kentonkiro chegaria nonyengo bachinde bantu gete bakuru barenga ari bagatigete tochira tino chitweke musie muga totebi ngitokirese ino nae kira konyo mugusi ase kenyoria amanyanza korona sagoche aso wenge ase begorimne ebiana wano tuwabeire to gusiri ngutoko bukase gesomu culture yaito amangana naro konyora for example amangana yendagera ngakiaka bekiru ngakia preservation of food tote abase gesongo amangana muna itara aligere bwasege abasa buna inje no bori na kinga kiwa bo milaka bekera no lendagera ngo bekara ngakia tamaite no kiage mingi so amangana muna yo ase okorra kwane na bana ko documented abe kunsa na lino generation chine chira basakara mbuya mona sana ayori uturigireti noroje muneke gusikia enderere okea oyo nena moreta uwanjira nirenga bamintu ngare turi bono ngakitokwira no boroso tigangonda igwa oyena buranyo ene njumina igetengira korange aya ikioroje yeke gusikirese inali aturaende kororagira konye egesakugukira egina tebe na rabire nchigweka netingeri ya machi eliyo batorogena logo tana na iga ya siobosi buya muno sana etinge iyo bono gwate bege tuturaenda korora naende tugucha kwenda korore ya se ino nende gikaye tugucha kwenda ojarore tumanye gucha gukorigia nyakundi atoire asetingeri enkuru yagerete ekera muntu ache setinga agachikobosa abo bosi bakamurina amacha agakorobanania ya nyabuki nyabuki na monyonje kabari atujuko iko buya muno sana tiako na janga subo basi mubasi
bwana basi no musungu bono na uranywa ibintu bire bo basi bingi buna bono ngweto gitule bo basi andonse no nyora no na babugi becingero bari bagoro kungasungusia mbagatere turagotogia babasinga bo basi no enda gire kwama asatobu ese tunguzi na ibore buzi neze mwano bono totebingu nanda kurwari bitunukia kia babasi bintu kibiroro turagende tubitumia gosomia abantu bitu libo basi nka itangani egitunwe kene nororo igekoro kwesameta eteneine bunenjage ari nobo no bari kogende kere egekugiakire buno murakera bono ba ekere bayesambire esamete maragoba yayibugakia igomumanyenga omokubio igago weta embura goiketwe yasanda batengera ororo ari esameta igoro kerie tiri sameta na boranyore na bori gakare nka saimeti rie kemanyi kera abamanyi bonse no bagwete nyagoe maate bagatirera ari abagusiba kinya kubatunya ko magega ikiagera ari asaba manyi barabutire okonyore ensere ntobu esike ubweri bono endagere ego saseria bono rende na kitu akinya kubabwate rikanga ukingo cintansa nitokale kera akinya kubatunya ko lakini yetali nyane galinya saimeti asike manyine nasiri elio bali goso no mugasori okubara kuwaria bono kangeri yetali itobuli nande nekende nse moiga nyansakia gali nyansakia nande gento kende tokabugatali ne egucha ebwate ekwire ndetokoroka waterfall ebiera mune byomugonga bono gali nandi no abantu bagakoreranire ekero kwanyore rwose mubasokano itumoria etambaba yani kwautia igoko genda nengo kendabu oye bune bigoti musambira ororo erindo muragire amangana ayere motebe nga itumoria akorire tibomba gosekero kwatenda endwari yanda moko anda nechitwani kirikine nechiamerire egichara kende korwa no chisamba numulero mwali pi motari gotigari kende na nama uga mwaru tumulero imi basi bono liro likwake nonoru kwanda kakolewiya nebitunu binde muneturwa ebitunu binde munali emenwa ebitunu byengenjo byarenge byatenenere tabantu bagokora ebintu erinde kere muchando okire oeta mbuya mono sana mubazi gwatoira no kabwate bintu binge mugusiara ataka kumanya una bono kwande yenteke mokia nkunire keigoro yo mugonga mugusingo kwana arena ekerebi na byakare byagasinyire kinangero giasinyete abagambo bagakugamba bonse asabaringe kigasinya ko umugongo wa kigamba no mayitenga ni ege abamuraba berenya babwatobole munyakebuna bono ko bakikugambi bagasinya oyo morende nande nero lenge bwama mocho akayanda lendo likago tambuka agateriga akagwime akagende ko umumuruyo mwaboka akorore egobia akote yetari ya mumuruyo mintu ayetatu soire bona kaminyokaga iga mbarabare baka kaikasara kamugata kamurusiroche oyo gakorurocha agateba onye kwandusiri nama irorino bole munyake bunanda agutigira ekinege kaera colegas tianare naze professor ara tutebidere kine timaitira rosago tutebia chakire chache bintu kibide chache gosiga gutuira aliese rogoro mwaruka bombo ara tutebina bintu bunabona bombo nasagi yasara naro ntagetumu nchali namuna mwezi mura muri top player chia mugusio itumwachire school ari no enga nekare ebinde byokorozi kuna ngaji spiring ijejigari echiwende ko rubombo ikiara marabari ari kusambu chichumba nakole ndokie no agaka iri bagene lya professor ndiaona niri na ebinde binge ola take korora tokunyako birwa ono chikanya renga tingo tevina ambu hivi kale
chitima ye maite omboli abombo na jetori abukiori kote bona tigangi chirena uiko anse ko gendo oirane o anse ko nenkia na onye twaro kase kioge ngitwanya rokera kioge tarina kioge second nambo zayo awe omuntu naro bunabu ubwateba umukunyaruka bombo lakini akoro kukioge ikiagera omugaka narengaria enkoro kwa yenda ugaturire na ontari onde bwensi obutura na enobo kanobo bali onde bwenzo koro wendo motembe tari ocho orosio motembo wikachiso koro chigokwanere so igono wotetiga nase naro omuguru kana matongo kwanyora na hane igaburi itongo ndiarengo niri no kwete koira nororo motebe naki itongo ndiakabeira ngitokora igo kirase gentongero ora usegita keire koira nibwa ngoteba barenge ngagite kirera na barato tukonya abu na inchi tindanyora bumanyi asa koruku itongo ndubwate itongo na ndubwate litongo litongo liare koruku liare ngekoti rero mukayo matongo lakini ngono kirera na basa gototebi naki bono intaba gutikirega litongo na itongo na salense alense na idato kabisa asokolina korunza ali watira boje getunugoro asa ange gakorwa itongo ko jali itongo no aba 10 bale boja bagaya nebina biri byari go cyanda abantu baito buna gango chikuya kaindege kuba kabisaga buna kirera seitori itongo ya manga na liare koleta bagirango bonzipi abande bararaga mangaga egero bakwana litongo kugayana ihori itongo asekerero ne court Supreme Court kale court yarenge nene kabisa eye tubande bage president yari kuri itongo n'abantu bari bocororo ego bari kurukwa abakumi mbamagire tari bantu bange barengororo ndari bacoro jongu n'abantu barenge bo umanyo bonene bweke kusi bya mona sana otwereire nga etabauti nero yeri itongo na itongo nonye kreto kurari kurumaga ga yuri turigireti nonya kira bantu bari kuchikubaga no mugundo ngatwaterane umuntu ngurwanira barenge itongo asabu asa abantu bayo tukabamenyete that means tuko yabo no yare kobera asabu garato bunga na ndimo kungatera ku chitongo igasabu nabwate bisibyo yani amadini abotogo igasari itongo na sare yengenjo sana igase ito bogetu yes kwa banjari bagali nene sana kwa bagariga ko manga yes manga nero abanjari bari kurera na kaitango lisitebe manga ngatwaranda kuna murwa bono businja bwate naba minto bakwanireka ebitunwa bitari bike egetunu kya manga igyo kyarenge getunu kyo molembe no bwanja abagusi bonse bino bachite bagachamo bakareta obwanja ni no molembe igegetunu kya manga tokeira kando ekyara no twabwate sabagusi bale boja bareta omolembe bagenda ngoro mwagagaria bamwansa ekrama ngana asarekire ntobwate sibiranya twale kubeka wansire seito mwina garia ntobwate omusasa nyake baganja oyino musasa omugusina bare korokwa we nyake baganja omusasa nole gario ole nechingenjo no abasigisi omusasa ari no ebiranya byabegetuka batereni otirimbo kyo chimate ndubate omusisi itagosoye mukoro ko mutosa kawa ogende gochiga lisensi asitwasire goikana sasulia ya bogongo sasulia
ya kijana abagusino barengarie ebisaku byonse nobire ntobwate ebintu ebinge ogetutu negento kiengenjo noroje noyenda omunyakerundu omotene ore sense ali omonene esemanga yanganyete kurwa egacha igoroga libina igasi tore igase buriye mita 100 rugurari no libina lyari gokorero abagambi bonse bibagusino bari gochamanga bacha chigosori igo muchiumanga oyore ime ya bugetutu no bwate ngenchene kabisa na into wechegeria na ende ko igwantu aragaba gaka bandega naba muraba ebibebe gabakunya gwakana bache sege tunwa kiomorembe no bwachani tonche ko bakwanani umwanse baleto morembe wancho muri noroche nabagaka baikaranza tekegima bako tochoka buya naende togotwara entunde ndo nyege koboro ngochinde ko bareta bagaka banaende nduno nyege koboro mbaburi ngaine onye no munjali ngumuchakira mubonaki ayo monyene uno munjali kwikranzeka ingikiaya kwarengereiri aje bweka uno monyene kiraje gotoria abantu tuasirire kando tuira na soboroso. This is in this TV live. Eukrogeto.